Meih mbuo yiem longx nyei fai oc? Hey, what's up, everybody? Ih hnoi nyei joux waac se mbuo. Today's word is mbuo. Mbuo nyei eix leiz se we. Yiem Mangc waac, we means mbuo in English. Mbuo hiuv duqv mbuo se maiv gorngv dorngx fingx waac. Mv baac mbuo yietc zungv se baamh mienh, yaac mbuo ziangh nyiemc jienv naaiv baamh gen. Mbuo hnamv yie mbuo nyei orng caux gux, caux diex maac, caux fu'jueiv. Weic naaic, mbuo oix zuqc laanh hnamv laanh.